Ассаламу алейкум. Меня зовут Тошев Джасур Гаратович. Global Medical Center Хусусий клиникасы да. Неврач-невропатолог болып ішлейман. Global Medical Center клиникамызда стационар болымды. Бош мекондары сүрінкелі бұзылышы, астехандроз орықларынан кесалланы. Физиотерапевтик, Германиядан от келінген физиотерапевтик муалачаларымыз, радонли суларымыз, минерал суларымыз білен біргелікті дауылайын. Агер сізді шындақа неврологик муамуалар күзатылы деген болса, Global Medical Center клиникамызге хұш келіпсіз, қолдан кенгечі ордан берамыз, маслағатларымызды берамыз. Өзіңізді ықтиот қылың, саламат болың.